Thaina mamangayda leibak amada ningthau ama palame. Ningthausiगी masanupa ahum leirami. Leibak adugi prajasingdu suba nomba kanjaba honaba kanba prajasingni. Aduna nungayay phana panba lamdam ama haibadu oirami. Adubu haukiba sahi khara asida leibak asida huran chinthigi thabak yamna satharakki. Potmang seimangi pau yamna tarami. Huran chinthi potmang seimangi pau amasung wakatna ningthaudu kok sahallammi. Ningthongna nongmadi masa ahumbu kausillammi aduga hairammi. Isa nakhoi hojik mapung marai pharaba pakhang haibadu oire. Nakhoi gi wakhal loksing amasung pangal thongna puthukuna leibak asida thokliba thaudok huran chinthigi thabak thauram mayamsi thingba aduga huranba sing phabagi thabak sei napa aihakna nakhoida sinarabani. Napa aigi ifamda isa singi thaunado utlo. Rajkumar ahumdu mapa ibungogi wafamdu yaraduna wa khanarami. Numidang khuding mi taba mafamsingda makhoi ahumna senaduna yengsilasi haina khanarami. Konungdagi khara haitharaga khungang amada makhoi ahumna sang ama sarami. Mafam maduda makhoi ahumgi sagol amasung darkar oiba khuchu khulai pumnamak manai masal singaloinana thamlammi. Numit hek tasilakpa matamda Rajkumar ahalna lam sinba thungna sagol tongduna chatlammi. Asumna ahing athengba phawba huranba sanglammi. Adubu huranba amata thengnaramde. Aduna mahak sang aduda amuk halaktuna potharammi. Matungda Rajkumar yaimana amuk sagol tongduna pung khara senarammi. Mahaksu huranba thengnadabadagi sang aduda halaktuna potharammi. Ahing nongyay matungda Rajkumar atonbana amuk senarammi. Mahak sagol tongduna asum lakpa matamda konung yoksilaklammi. Matam asida masak matong ningthijaraba nupi ama konungdagi thorakpa mahakna urammi. Thenglaba ahinggi matamda nupi amana adumna satlambadu ubada Rajkumar atombadu yamna ngaklammi. Mahak nupidugi manakta sangsillammi. Aduga nahak kanano kadaida satlibano haina hanglammi. Maduda nupi aduna khumlaklammi. Aihak Raj Lakshmini konung ngasi nahan makai aina ngak selambani. Adubu ngasi nongalamday matamda ningthau asi soidana siragani. Ningthau sirabadi aihak na konung asida lairubagi mathau tadre. Aduna aihak mafamsi thadoktuna satlibani hairammi. Rajkumar atonbana amuk khumlaklammi. Adudi he ima karigumba ningthau asi ngasi sidaba thoklabadi konung asida adum laibigadra. Lakshmi na khumme. Hoi ai soidana laigani. Adudi ima ningthaubu khudongthiba asidagi aina soidana mak kanni. Konungda lengsinbiro. Rajkumar atombagi wahaida Raj Lakshmi momon taurammi. Aduga konungda amuk lengsinkirammi. Rajkumar atombadu ningthaugi tumpham kada sumdring changlaklammi. Mapa ningthaudi ningaidana tumduna leirammi. Mama atombi haibadi ningthaudugi anisubi rani adusu atopa phamung amada mahakna tumlammi. Kadu thaumai masa ama maingal pikna thalammi. Rajkumarna mapabu sangduna leirammi. Ngaihak leiragadi sauraba lin ama kadomdagino khanghaudana thoraklammi. Aduga ningthaubu siknanaba sem saraklammi. Khudakta Rajkumar aduna linjau adubu kakthattuna hatoklammi. Sauraba Rajkumarna lilndu makak kakthatlammi. Aduga patra amada hapsilammi. Rajkumarna lindu makak kakpa matamda tumlibi rani atombi haibadi mamatongi thabakta lingi i khara songkhirammi. Maduda Rajkumardu phumbangnarami. Mahakna khalli. Is aina aigi ipabudi kanba ngamle. Aduga imatondi aina haledana. Imagi thabaktagi i mariksi karamna taithokani. Masidagi mahakna mahaki maraida phina taretlak yasinduna tumliba mamagi thabaktagi idu maraina nanthoklammi. Asumna i taithoknaba hotnaringai mamatondu mikap thoraklammi amasung Rajkumar atonbadu urammi. Rajkumar atonbadu ka adudagi thuna yangna senthokhirammi. Aduga mahaki lepham sangdu tamna satkirammi. Maharani atombiduna Rajkumar adubu ikai phirup kumhallage khaladuna lauraklammi. Iningthau
ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯔꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯁꯅꯥꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥ ꯉꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯔꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯍꯤꯔꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯦꯡꯒꯥ ꯆꯦꯡꯒꯨꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯁꯨꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯁꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ
नुपीदु थबक खुदिंगमक थुना यांगना होटनाजै चाक इसिंग थुना थोंदोक्ले पुमनमक लोइरबदा मतै मनाउतु उमंग फाउदुना लाक्लम्मे उमंगदा असुम लाक्पा मतमदा वारादुना ngaihak potharamme matam asida sana subagi masanupa aduna asumna khalle phare tan sare mahakna pothaduna leiringai ai mahakpu hunduklamduna chatkrage mamsilakpa matamda lamlakki sana hatuna chajakhrasanu matam asida linna his khongbagi makol nupiduna tarak lamme linduna hariba maroldudi lambida satliba miyoisa laikhul asida khongliba hangoi asi phaduna aingonda pibirabadi kayada nungaijagani aduga hangoine leiriba laikhul dugi manungda mamal tanglaba hira amasung sana kaya marum phumduna leibani lingi wafamdu tabada nupi aduna hangoidu pharaga lin aduda langsillamme aduga sei ama paiduna laikhundu hogairamme mapuroiba sana suba adudi mahaki nupigi matau aduda mahakpu hatkadawri haina pakhatpana loikre Matamasida nupi aduna hairaklammi nupa masida leiriba sana lupa singse yangbiyu masi puduna aikoi halasi mapuroiba sana suba adudi ipa pakhatna mahaki nupigi manakta sangsillammi mahaksu sana lupa mayamdu ubada ngakpana loikre sana lupa mayamdu matai manau aduna loina lauthuklammi nupa aduna mahaki nupida matau karamna nahakna mafam asida sana lupa lay haibasi khanglibano haina hanglammi nupiduna aihak sanga gi marol khudingmak khangi mafam asida konsinduna leiriba len asina hairakpadagi khangbani haina khomme sana suba nupadu mahaki nupigi asengba magun khanglaba aduda mahak yamna haraurammi tasengna mahak laibak khwaidagi pharaba mi amani haina khanjaramme aduna mahaki nupida hairamme adudi ibema haujikti matamse phana yamna thengle napam yowada yamna thenglagani amamba marakta umang phauduna chatpasi nungaite sanga ga thenglarabadi aikhoi bu sakhiba yai aduna sanalopa singsi puduna aikhoi yumda halasi asumna makhoi ani mayum lomda halaklamme adubu yam khraba sanalopa mayamdu puduna lakpada makhoi thuna hek lakpa yaramde numit taramdai matamda mayumda thunglamme mayum hek yobaga sana suba nupa aduna mapa sana suba aduda pau tamge asengba pumnamak hairage haiduna mahaki mapapu hanjin kauramme tamalaktraba aduda mahak maning thonglomda chenkiramme hairiba matamasida sana suba mapa adudi imungda thabak surambadagi yumgi mamanglomda nungthang ama paiduna thoraklamme mahakna hek thorakpa matamda mamong nupi aduna thongjin mayada leirambaduda mahakti pakhatpana loikre mamong nupi aduna masanupa adubu chathokre aduga mahakpusu chaba lakle haina khankre khudak aduda mahakna pairakpa nungthang aduna mamong nupi ki makokta thomlammi khudak aduda mamong nupi du mathwai thaki magi nupi ki makol takhibaduda masanupa adusu mamanglomda laklammi wari siliba loirakpa matamda Rajkumar ahalna hairamme aduna pabung asum aran thidana mibu hekta lana khanbadi asengba bisar oiroido tasengna mi adu thajaba manghanbra mahaki mara leibra haibadu hana thidokpigadabani masigi matungda ningthongna Rajkumar yaimabu amuk kauramme aduga hanglamme ipagi ibungo hayu aina yamna thajaba misak amana aigi thajaba manghallaba amadi aigi mayokta aranba tawrabadi mahakpu kari dandi piba yabage Rajkumar yaimana khumlamme pabung misak adu khudakta mangakaktuna hatkadabani adubu misaktu dandi pidringai mahaki maraldu hana khangdokpana summe asumna hairaga Rajkumar yaimana wari ama liraklamme wari di asini thaina mamangaida lebak amada ningthau ama palamme ningthausi sa tanba yamna pamlamme mahakna nongmadi umangda sagol tongduna sadanba laklamme umangda asum sangsilakpada ising yamna khawranglaklammi adubu mafam aduda turel natragana pukri amata uramde suklaba umangduda mahakna awangba u amadagi ising marik tarakpa urammi
ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯎꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛꯇꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯍꯨꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯍꯨ ꯊꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯟꯖꯩꯗꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯐꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯣꯏꯖꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯟꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏ ꯎꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯄꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯍꯩ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯉꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯎꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯎꯍꯩꯁꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯎꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ
miyam pumnamakta khanghallamme. Lanmisingna senabata natana madugi akoivada sambal khaduna mi sangba ngamdanaba sekshinna hotnarammi. Nakal amaromda lamdam maduda lairaba brahman matai manau amakhak leiramme. Matai manaudu aduki matik lairarammi. Bikya satpada mina hapiraklaga masai hapiraktagana sara henba kongaimi. Asigumba phibam asida brahman amasung mahaki nupidu hu selaba uhaidu saduna thawai tharasi haina hainarammi. Numidang athengba aduda tuminna uhaidugi manak tamna laklamme. Uhaidubu ngak seliba lanmising aduna tumthakibagi tanja lauduna brahman matai manauna uhai lona heklaga mayumda puraklammi. Uhaidu saraba matungda makhoi anina khalli. Ngasi hariba numit asidagidi tumthakibadagi amuk hanna hawgalaklaroi. Punsigi aroiba mitkup oiragadabani haidona phamungda sangnakhre. Mathangi ayukta brahman matai manaudu karisu tawdana mitkap tholakpada makhoi ani yamna ngaklammi. Aduga hena ngaklibadi makhoi animak saksu naha onthoklamle. Pangalsu naha amagum kalamle. Yumthangnabasingna makhoigi masak khangkhidre. Asigumba brahman gi angakpa pausi tabada ningthongna manai thaduna brahman matai manau adubu konungda kahullammi aduga waram pumnamak hanglammi. Waram pumba khanglabada ningthaudu haujiktada ningamlaktre. Mahakna asum aranthidana mahaki nungsiraba usik adu hatokre khallubada masa mathanta ninda tawjarammi amasung kapcharammi. Warisi liba loirakpa matamda Rajkumar Atumbana hairammi. Aduna pabung kanagumba mi amabu dandi pidringai asengba asumba do hana khangdokpa haibasina asumba oigadra haina nasana khanjaido. Aduga amaromda ngarang ahingda aihakna pabunggi kada phatraba aranba wakhalon amaga sanglakami haina pabungna khanbiramgani haibasi aihakna khangjai. Maramdo aihak haijage. Ngarang ahing athengbada aina sagol tongduna asum lakpada konungdagi nupi ama thoklakpa aina uki. Nupi aduda aina nahakpu kanano athengba ahing asida kadaida chatlibano haina hangba matamda mahak Lakshmi ni. Ngasi numidang asida ningthau siragani. Ningthau leitrabadi mahaksu konung asida leiraroi chatlagadabani hairakki. Aina Ima Lakshmi da ningthaubu soidana kangani mafam asidagi chatpikhiganu haijaki. Matungda aina pabunggi tumpham kada sanglaktuna pabungbu sangduna leiki. Ngaihak leiragadi asaubalin amana pabungbu siknanaba honarakpa matamda aina lindu kakthatuna hatoki. Maduda imatongi thabakta I marik khara somki. Aihakna khanki. Aigi ipagi thawaidi kanba ngamle. Adubu imagi thawaidi mangba tare haina khanki. Aduna aina aigi leida phina marol taret lakyetuna idu lekthokibani. Matamaduda imatonsu mitkap tholaktuna aibu uhauki. Amadi aibu lana khankibani. Masini aina tawjakhiba pumnamak. Pabungna pamlabadi haujikmak aihakpu ngak kaktuna hatpiro. Masagi wafam tabada ningthaudu apenba oijeramme. Masabu nungsina mathada konsinjai amasung masabu yamna thagatlamme. Warisi nungaibiragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakpa oiragadi subscribe tawbiramu. Mamangaida singyanba nupa ama leirame. Mahakna numit khudingi umangdagi singyalaga singbul amamam puraklamme. Aduga anakpa khungang amada yolaga mahaki nupi angang thaklamme. Nongmagi ayuk amada mahaki khangpok sangdagi hek thorakpaga mahaki nupina mathangi numitadi makhoigi sahi haubagi harau kumhai tawgani haina ningsinglamme. Aduga hena lomba asauba singbul ama pura o hairamme. Mahaki nupigi wakhaldi hena lumba asauba singbul ama mahakna puraklabadi madu yolaga sel hena phangani aduga sahi hauba numit adugi oina masa singda hena hauna pijaba ngamgani haiba oirame. Mahaki nupana hoi haina hairamlaga chatki. Mahakna sing mayam ama yalamme aduga yamna sauba singbul ama makokta thongatuna puraga wana laklamme. Mahakna polom puraga lambida chatpada yamna sokthaраklamme. Maramaduna
mahakna khungang yaudringaida singbuldu laimaida thadaramme wamankhibadagi mangonda seningbagi tanja ama lakhi mahakki awabadu koknanaba mahakna asiba kauba laibu kauraklamme mahakna kaplaga haijaraklammi o Zomras nahakna aibu thaujalbiraroidra aihakti yamna waredako karigino nahakna aihakpu asuk kuina kauribasibo aihak siningle aihakna numit khudingi awaba thabak suribasi wamalle toklage aibu loksinbiro mahakna haijaribadu Zomrasna su mahakpu nungsibiramme maramaduna Zomrasna nupadugi aningbadu thungalage haina khanduna masak oina thoraklamme adubu singyanba nupa aduna khudakta mahakna haikibagi matungina hairakkhidre mahakna ningba kaiman khibadagi sijarake haina Zomrasbu kaururabasu mahakna matam adudadi sininglakkhidre mahakna hairaklammi nate mafam asida lairiba singbulse khara thongatpiyu haiduna kaujabani madu khaktagini aina nahakpu kaujabadi polom asi thangatpada mateng pangbiyu aduga aigi kokthakta thangatpiyu aihakna aigi khungangda thuna yaujakhige haujik amuk taminarasi Phunga Wari dharma onthokpa mi amana mahaki punsigi khongchatta thabak ama tawba loiraga atopa amamuk tawwi adum haina karma haina khangnaduna mina thabak tawthanei mapung pharaba lila yawba nupa amakhak lairamme mahakna sanyasi ama saraga ningthauge konungda laklammi ningthau aduna mahakpu athoiba lamboiba ama oina lauduna yamna wangna ikai khumnaramme aduga mangonda sadhana amasung darshan shastraga mari leinaba wahang makhal hanglammi sanyasigi saklon lauriba lila yawba nupa aduna su wahang sing adugi paukhum ningthina khumlamme maduda ningthawadu yamna peladuna mahaki mantrida sanagi seljek pukham ama sanyasi aduda potkat oina pikho haina yathang piramme sanyasi aduna madu laukhide mahakna ningthaw aduda hairaklamme iningthaw sanyasi haibasidi sangsargi oiba potsingi apamba amata leitrabani aihakna sanagi seljek singasi mitna yengba phauba yengjaningde wahai kharasi hairamlaga mahak saungna taping chatkhi mathangi numita lila yawba nupa adumakna dharmagi chatnavida chetna thajarabi jagoi sabi amaki saklon lauraga konung aduda amuk hanna laklammi aduga ningthau adugi mamangda jagoi phajana saramme ningthau aduna mahakpu yamna thagatlammi aduga mahaki mantrida pukham amaki mapot oiba sanagi selyeksing puthora o haina yathang piraklamme mangonda sanagi selmayek singdu piruba matamda madu lau haiba yakhide mahakna hairaklammi iningthau aihakna masi khaktadi lauroi aigi jagoigi outman masidagi yamna hele ningthau aduna jagoi sabidugi khonjeldu tavada mamangi numitta lakhiba sanyasi aduna jagoi sabi saraga amuk konungda laklabra haina singnaraklamme mamai thangda mahakna singnaribadu asumba oirammi ningthau aduna jagoi sabi aduda hanglaklamme ngarang aina piba khudolpot adu lau haiba yakhide aduga ngasina yamante hairiba karigino lila yawba nupa aduna paukhum piraklamme ngarangdi aihaksi sanasi ama oirammi aduga hairiba maong aduda khudolpot tu laudabana aigi dharma oikhi aduga ngasina aihaksi jagoi sabi ama oire maramaduna aigi kumhai yengba pamba singdagi angamba makhai laubana aigi dharmane haujik amuk taminarasi Phunga Wari lambida taba tingkhang pakhang amaga yamna masak phajarabi leisabi amaga yamna nungsinaramme makhoi ani luhonglamme luhongba yamna nauringaida makhoi matai manau anina numidang waram amada khongna tapli lambi amada satminnai luhongba nauringaidadi nupa aduna mahaki nupigi yai phananaba yamna khalamme makhoi ani thangnana khongna satminnaramme nupa aduna lambi aduda tingkhang ama taduna leiba uramme mahaki nupina tingkhangdu netkigadra haiduna mahakna matam sana tingkhangdu laukhatlaga hundokkhiramme numit kharani gi matungda amuk
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯌꯨꯗꯅꯕ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ 3 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯡꯗ ꯌꯨꯒꯅꯤ, ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯧꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗු ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪꯗꯨ ꯎꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?